Jin. Jin. Kalau setengah-setengah? Jince. Ah. Jini. Iya. Saya mau minta handphone dong. Handphone? Handphone gelang sama kalung kalau bisa. Oke deh, tunggu ya. Ring. Handphone. Oh, handphone mah nggak tring. Apa? Trung gitu. Bawa gelas kalau mau ngasih kopi. Sembarangan aja kalau minta kopi sama di warung. Warung mana? Gua lagi di apotik masa ke warung minta tolong. Iya, apa? makanya pergi dulu ke warung kopi. Ya orang gua lagi nebus. Nebus obat. Nebus dosa. Masjid. Ya lagi nebus obat. Nebus obat. Apotik kan ini ya? Nenek gua meriang. Sakit. Habis ikut lomba. Lomba apa? Maraton 20 kilo. Bilang istirahat. Masih mending hidup meriang daripada kagak rontok-rontok. Wah, nenek gua memang atlet dari dulu juga. Atlet dari Atlet. dulunya. Pernah lomba lari? Lari. Lari? Kemana? Udah nggak finish-finish. Pas telepon Surabaya. Mau kekencangan mungkin. Ayo ah, ngopi boleh ah. Kopi apaan? Itu. Ini peninggalan dari kakek, kakeknya kakek saya. Nggak punya kerjaan, uyut lo. Orang ninggalin warisan, duit apa? Ini segala. Teko ucok baba ditinggal. Gak pernah nonton film nih. Film apaan? Semua film udah gua tonton tuh. Bioskop sampai bosan ngeliat gue. Film yang belum syuting aja gua udah nonton. Film apa? Ini lampu wasiat nih. Lampu wasiat mana teko? Iya, teko wasiat. Nah, kalau kita gosok-gosok katanya bisa keluar. Buh. Ada juga kalau digosok-gosok keluarnya bau gitu. Bau. Apaan? Gunung aja. Beneran bang, nggak percaya ya. Ya coba lu gosok. Apaan? Sini ya. Hah? Apa di sini apa di bawah? Oh ini. Pegang aja gini Pegang aja nih. nih. Pegang gini, pegangnya. Pegang gini. Gosoknya mana? Ini. Udah nih lepas. Gosok, gosok. So. Keluarlah. Waduh. Apa? Lu bohong. Lu kang bohong. Bohong gimana? Kaki digosok keluar, Jin. Nah ini? Lah ini mah lemari kayu. Jin bang, orang itu jigri atuh tuh. Jin dari mana? Mbak, mbak siapa ya? Ini bukan jin nih. Apaan? Tetoron. By the way, thank you ya udah keluarin aku dari situ. Coba gua lihat, ini bener nggak jin? Mana memang? Hah? Ini jin. Ya. Harus pas digosok tadi bunyi. Hah? Siapa yang bunyi? Itu tadi. Iya kali. Ini jin bukan penunggu rumah tua nih. Tapi penunggu WC itu kuncinya. Oh, iya, bener. Sekali lagi makasih ya udah Iya. keluarin aku dari situ. Masa terima kasih doang? Ya, boleh lah. Kalian boleh minta sesuatu 3 aja. Boleh, 3. nanti aku kasih deh. 3 permintaan bang, bener kan berarti saya bisa kaya. Kayak Cepetan nih, siapa? cepetan nih, cepetan. Kayak si dulu. Jin, saya minta. Jangan panggil Jin dong. Masa aku cantik-cantik begini dipanggilnya Jin? Cantik bang. Kalau cewek Jini, kalau laki Jin. Jin. Kalau setengah-setengah? Jince. Jini. Iya. Saya mau minta handphone dong. Handphone? Handphone gelang sama kalung kalau bisa. Oke deh, tunggu ya. Ring. Handphone. Oh, handphone mah nggak tring. Apa? Trung gitu. Ya pas banget ini buat lu nih. Ini handphone iseng aja yang bikin. Gelang ya kan? Oh, gelang. Kamu mau juga ya? Mau. Tadi minta apa aja sih? Handphone. Gelang. Kalung. Nih ambil sendiri. Tuh. Oh, Coba nih. Oh, belum begitu matang nih. Ini kan sekarang yang kecil kan udah minta 3. Kamu yang gedean minta apaan? Gedean, sok nanya segedean juga situ. Kan nanya segedean. Saya emang nggak percaya sama gitu-gituan. Kok gitu? Iya, itu namanya musik. Musrik. Musrik tuh. Lihat, Bang. Jadi kamu nggak mau minta apa-apa nih? Saya minta permintaan saya pertama, Apa tuh? Gampar pipi kiri. Astagfirullahaladzim ya deh. Udah, Yang kedua, iya. Gampar pipi kanan. Lagi? Iya. Masih ada? Masih ada. Kan satu lagi. Permintaan ketiga. Gampar gigi kiri, pipi kiri 3 kali, pipi kanan 3 kali. Ayo. Bang, Oh, kan nangis lu sih. Ya lu, udah biarin aja dia nangis, udah biarin. Ntar Mae datang loh, Mae. Anaknya segini gimana Mae gede lagi. Udah pulang sendiri tuh. Ma, aku sekarang aku di musik-musik, Ma. Ma, ini ih, nyanyi di video klipnya kayak Iya. kayak aku, Ma. Iya, nonton aja. Mama lagi baca koran, jangan ganggu. Udah kan. Ngapain? Nanti berita. Enggak, jangan lah. Berita. Jangan lah. Itu musik-musik tahu. Enggak, jangan. Apaan sih kalian berisik banget deh. Nonton berita, Bu. Musik. Ya, takutnya gempa bumi kan. Ah, udah diam, jangan ganggu anak saya. Udah kamu temenin nonton aja. Apa sih? Jangan ambil tahu. Lagi nonton musik. Enggak boleh. Udah, matiin aja. Apaan? Kamu ngapain anak saya? Kamu ngapain anak? Lah tadi kan suruh ibu. Disuruh apa? Disuruh apa? Matiin. Ya ampun, bukan matiin ini, matiin TV. Ibu Akhirnya gue kesampean juga nih beli bubur. Bubur Cianjur. Oh, saban-saban mau beli udah habis aja. Tuh yang dagang, abang sampai nggak kelihatan pantatnya. Penasaran buburnya kayak gimana. Aduh. Aduh. Ganggu aja sapi, tunggu bentar ya Bur. Gue bakalan balik lagi, gue makan lu. Ntar dulu, lu kalau gue tinggal di sini ada komeng. Tahu sendiri tuh orang apa aja yang nganggur dibuat. Nggak gue bawa ke sono. Tunggu tamu. Ada yang habis dulu mendingan. Dul. Hidup ini terasa. Wah, burnas nih. Burnas, bubur nasi yang panas. Punya siapa? Apaan nih? Bubur pakai surat. Bubur ini udah gua ludahin. Jorok banget sih, aduh. Pelit dasar. Baru bubur segitu aja. Ada nih.